Chayolgi oiba rashifalda April tang 16 May gi tang 1 phawbagi 2026 ki haptagi oiba rashifal aduni ahanbagi rashi asina Mesh Rashi Chayol asidagi adongi honajamalgi mahi phangba hauragani yumda luhong kaihongbagi thodok thu haiba phallai isagi sinpham amadi isana tawriba thabak pukning sangani lalol etikta kanagani ariba wathok kaya loisinba ngamlagani taruba thabak ayambada chai kagani afaba marup mapang thengnagani imung manung amadi mari mata singa afaba mari leinagani mathangi rashi asina Brisha Rashi Chayol asigi manungda achau asang amadi angam mathau singa naksinna tinabagi khudong saba lakadawri sanaroi singsu laibak thambal satlu haiba Chayolni isagi hai singbadi natana hai singbada natana mingsatsu hengatkani sel thungi lambi marang kaigani adumakpu anoba lanthung de lepsin biganu mi phattaba singi misau chauna lei loinana karbar tawba singsu sendong hanthana phangba matang oi mathangi rashi asina Mithun Rashi Chayol asi isagi mingsat hengatkani isana tawriba sinpham aduda chauna mai pakpa sungamgani mina adumbu hena thajabibaga loinana nushibigani senthok lambi su adum marang kaiba oigani lau singu amadi farm tawba singsu hena saukhatpa phalpi anoba maru mapang tinagani ithak thongba singa chatminnagani adubu haksangdi masimati chikpa naba khara mayungnagadawri mathangi rashi asina Karkat Rashi Chayol asida hauba ayamba thabak mai pakpagi phallai lau singuba amadi farm tawba mahi sagani thoidokna Chayol si selgi lairembi Lakshmina sanbiba matang amasu oiri achau sang amadi lebaki phamnaiba singa loina tinabagi kanaba amasung waijawai thak phango haiba lei maram asina honaba yaba honabiho adubu thabak tawbada pukning wakhaldi phathabiyu mathangi rashi asina Sing Rashi Chayol asidi thoidokna adongidi karigumba warep ama lawbada khara luktak tawba matang ama oiri dasasu kaya phaba oidi mi tinaba haiba amadi mitek mirau khangbagi tangai fadaba chauna lei hiram amatada miga mukna biganu kaya pangdi wanom thongnombagi thabaksu pharak ama ita tagani adubu sinpham hongba natraga pham haigatpagi phaldi piri adumbu khangbiba misu leigani mathangi rashi asina Kaina Rashi Chayol asi isagi career amadi sinpham khanbada mapa chunggadaba matang oiri ayet apan amadi sarak sehing khara laklabasu thabakti mangal oigani asengba marup amadi atangba mi tinabagi khudong saba amasu lakani hiram khuding kanna honabiyu soidana mahi phangani adubu Chayol si ahal laman singi wa kaya taningdaba matangni adubu makhoigi wa tabana adongi hena aphaba oigani mathangi rashi asina Tula Rashi Chayol asidi thoidokna haipal thaba amadi ingkhol sambal koibada mahi saba matangni isana pamjaba mahi tambada su mai pakani sendo lambi thibada ka hena waroi anouba yum kai sabagi plan tawbada kairoi tinaba marup mapang singdagi achauba mateng fangani saba thakpa ihauda hawani adumakpu ana ye kharadi mayoknagadawri masigidamak khara sekshinbiyu mathangi rashi asina Brishak Rashi Chayol asi adom hana karbar tawba oirabadi hanadagi phibam hena phagatpa ngamgani mahi managi karbar tawba singna amuka hena kanagani isagi anouba sampati amadi lanthum lepsinba ngambagi tanja supi adubu anouba thabakti tawbiganu isana hana tawriba thabak aduda kanna honabiyu miga muknabagi thabak su tawbiganu adombu yengsinba mi masing khara yami haibasi kaubiganu mathangi rashi asina Danu Rashi Chayol asi anouba karbar haubiganu kaya pangdi achau sang tinabada kanaba phangani makhoiga sangga oibagi khudong saba nanthokhan biganu lanthum marang kaiba phal lei mi tinabada hai singbiyu thoidokna body losing thokpa miga tinabagi kanaba amadi khudong saba su phangani langphai karbar tawbada sendong hena tanba ngamgani loinana Chayol si sanaroi singi su afaba Chayol oi mathangi rashi asina Makar Rashi Chayol asi adom
ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯍꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯔꯨ ꯑꯍꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯏꯋꯥꯏꯔꯞ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯨꯝꯕ ꯐꯜ ꯂꯩ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯥశꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯨ ꯑꯍꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯌꯣꯟꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯁꯝꯅꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯅꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯂꯥꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯔꯥశꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯟ ꯔꯥశꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯗꯣꯝ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯈꯔ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ꯫ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯗ ꯃꯪꯒꯜ ꯄꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯂꯣꯜ ꯏꯇꯤꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯏꯃꯔꯞ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯆꯌꯣꯜꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯅꯤ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫